Bahai tong bai, khajani mare tei kiching song, kha khaio norok bai jotono kaham kwrwngno tongo hwnwi. Hinkhe ang tini haino hai tei kaisa norokni bagwi Kokborok teaser video no twi explain khai tubui phaikha. Norok hinkhe nai tongdi e video no puilani simi paithak jora. Chwng e chikonsa video ni bisingtwi chwng kaham kheno sai manlainai. E Kokborok official music video khaitani sabo sabo help khaikha eba khe sabo sabo chubakha. Tai chwng aborok bo sai manlainai. E Kokborok official music video bo channel o release khaijaknai eba khe chwng bo channel ni bisingtwi nugwi mannai. Norok hinkhe nai tongdi e video no puilani simi paithak jora. Phadi hinkhe bayapsong chwng puilano sai manlaino, o casting o sabo sabo tong. Casting o tongo chini takhuk Simon tai chini bukhuk Srishti. Phadi hinkhe tabuk sai manlaino background dancer o sabo tong. Background dancer o tongo Komini Jamatia tai Kosang Devi Tripura. Phadi hinkhe tabuk sai manlaino singer bo khorang rwnai sabo sabo. Singer bo khorang rwnai wngkha Abhijit Tripura tai chini bukhuk Kajoli Reang. Phadi hinkhe tabuk sai manlaino director o sabo tong, director o tongo chini takhuk Gobin. Phadi hinkhe tabuk sai manlaino music o sabo tong, music o tongo chini takhuk Pintu Murasing. Phadi hinkhe tabuk sai manlaino cinematography o sabo tong, cinematography o tongo chini takhuk Swkang Debbarma, Melody Cave Studio ni owner. Hinkhe khajani mare tei kiching song norok kaham kheno sai no mankha na e chikonsa explanation video ni bisingtwi. E Kokborok official music video khaitani sabo sabo help khaikha eba khe sabo sabo chubakha. Phaidi hinkhe chwng tabuk sai manlaino e Kokborok official music video bo channel o release khaijaknai eba khe chwng bo channel ni bisingtwi nugwi mannai. Hinkhe bayapsong chwng e Kokborok official music video no chwng nugwi mannai Kajoli Anak official YouTube channel ni bisingtwi. Phaidi hinkhe khajani mare tei kiching song chwng tabuk sai manlaino e Kokborok official music video bophuru release khaijaknai eba khe chwng bophuru nugwi mannai. E Kokborok official music video no chwng nugwi mannai 19 October 2023 ni salmari o. Hai khe ba o salo chwng nugwi mannai e Kokborok official music video no. Hinkhe khajani mare tei kiching song norok kaham kheno sai no mankha na e chikonsa explanation video ni bisingtwi. E Kokborok official music video khaitani sabo sabo help khaikha eba khe sabo sabo chubakha. Hinkhe khajani mare tei kiching song norok jodi sino kebo e Kokborok ni teaser video rokno nukya khorok wngwi tongkha hinkhe ang ani video ni description o link rwi rinai, norok jani phano thangwi nai mano. Hinkhe khajani mare tei kiching song norok tumungno ani channel o kwtal phai tongo khe channel o please subscribe khaiwi video no like rok rwi kwlangdi.